sponsoring group. Para sa iba pang impormasyon, available na po ang sobre sa opisina kan sa tong parokya. Ikawalo, sa maabot na After 2 years and a half of low-key celebration of Our Lady of Peña Francia, now we are blessed with a full-blown and useful celebration to pay homage and honor our Ina, Our Lady of Peña Francia. And for this year, we have a very beautiful theme. Mary, our Mother, accompanies us in our journey towards the Synodal Church. This is the call of Pope Francis, that all the churches in the world should become synodal, meaning to say, experience a church that is deep in communion, actively participating, and above all, geared towards the mission. And certainly, our Blessed Mother is our model of these three elements of a synodal church. Mary, who is in deep communion with the Blessed Trinity, Mary who participates in the will of God, and Mary whose life is a proclamation of the good news of Jesus. Indeed, God is with us through the Blessed Mother, Mary who accompanies us to become the synodal church God wants us to be. My dear brothers and sisters, during this Fiesta of Our Lady of Peña Francia, let us deepen our sense of communion. Let us actively participate, and let us open our hearts towards a missionary church. The Blessed Mother journeys with us, enlightens us, accompanies us, and above all, encourages us in this beautiful mission. Our celebration of Our Lady of Peña Francia will become all the more relevant and meaningful when we embrace the theme of our Pope Francis, who says, let us journey as a synodal church, glorifying Almighty God. Let's listen to Almighty God. Let's listen to each other. And above all, let us listen to the cry of the poor. May our Blessed Mother truly accompanies us in our journey to become a synodal church. This is the best way that we can celebrate this year of our Fiesta of Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Come, join us. Let us journey with our Blessed Mother to become that active and caring synodal church that God wants us to be. Amen. Siempre la reina de nuestra reina, patrona del rico y la madre de Dios. Sé siempre la reina de nuestra reina.
Diyos marahay na aga po giraray sa indo mga tugang. Ngunyan po, iyo at ika-21 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa kapanahonan ngunyan, dakol kitang mga bagay na pinapasiguro tanganing pag-abot nin aksidente sa panahon nin katikapuhan, sa panahon nin paghelang kita andam. Alagad pinapasiguro man daw niya to ang kamugtakan kan sa tuyang kalag. Tibaad nakakalingaw na kita na magsulsol asi makipag-ulian sa mahal na Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Ipamibiman niya ito ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka Ama, asing kanaki, asing ka Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, akuntaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kristo, maherap ka. Kristo, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Mamibig kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na magin saro sa buot, tauan sa imong banwaan, na kamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabano na katibaadan, ang samong mga puso mapamugtak diyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataram. Pinapagirumdom ni Isaías an Israel na dai maghona na ninhuli tasinda piniling banwaan, sinda sana an makakaligtas. Maabot an aldaw na an gabos na banwaan matiripon sa Jerusalem sa pagsamba sa kagurangnan.
Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan, ako madigdi sa pagtipon kan gabos na banwaan. Madigdi sinda asin sa indang mahihiling ang sakong kamurawayan. Sarong tanda itatao ko sa sainda, ang mga nakaligtas sa sainda. Ipapadara ko sa mga banwaan, sa Tarsis, Put, Lud, Mosok, Tubal asin Havan, sa mga harayong isla na daipa nakakadangog, dapit sako, asin daipa nakahiling kan kamurawayan mo. Irurukyaw ninda ang kamurawayan ko sa mga banwaan. Ang gabos mong mga tugang, dadarahon ninda hale sa gabos na banwaan, asin idodolot sa kagurangnan. Ilulunad ninda sa mga kabayo, mga karo, mga mula, asin kamelyo, pasiring sa banal kong bukid sa Jerusalem, olay nin kagurangnan, asiring kan mga Israelitas na nagdarakan sa indang mga atang, sa malinig na lalagan sa templo nin kagurangnan. Nagkapira sa inda, gigibuhon kong mga padi, asin Levita. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag, lakaw kamo sa bilog na kinaban, irukyaw nindo ang marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaman, irukyaw nindo an marhay na bareta. Aleluya gabos na banwaan, umawo nindo ang kagurangnan, gabos na katawuhan, irukyaw nindo siya. Lakaw kamo sa bilog na kinaman, irukyaw nindo an marahay na bareta. Mapusog ang sa iyang pagkamuot sa to, siya maimbod sa panahon na daing saggod. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, irukyaw nindo an marahay na bareta. An kasakitan asin kulog parte kan buhay nin tao. Kun an kasakitan, akoon ini pwedeng makakabukas kan sa tuyang mga mata, tanganing mahiling ang tunay na kahulugan nin buhay, asin magkadara sa sato sa pagsulsol. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Nalingawan na daw nindo ang mga pagsakdol nin Diyos sa indo bilang mga aki niya. Aki ko, dai mo pagbasang-basangon ang pagdisiplina sa imunin kagurangnan. Ni magluyan sa imong buot kun pinapadusahan kaniya. Huli ta sa disiplina nin kagurangnan, an namumutan niya pinapakol si Saiman na inaako niya bilang aki. Tagalan nindo an anuman nakasakitan bilang disiplina nin sarong ama. Huli tay binibilang kamo nin Diyos na mga aki niya. Mga aki daw na dai dinidisiplina kan sa iyang ama. Kun kita pinapadusahan, makulog iyan para sa sato, saka ikinakamundo ta iyan. Alagad ngapit, idtong pinapakanood huli sa siring na panuga, magkakamit nin katuninungan, bunga kan matanos na pamumuhay. Kaya iitaas nindo ang mga maluyan nindong kamot, asin pakusugon nindo ang mga pinanluluyan nindong mga tuhod. Maglakaw kamo sa tanos na dalan, tanganing dai magurog ang pagkapilay, kundi maumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
Basa kan Ebanghelyo na si Lucas. Kamarawayan sa imo Nagtutok si Jesus sa mga banwa asin sa mga baryo na inaagihan niya sa pagpasiring niya sa Jerusalem. May sarong naghapot sa iya. Kagurangnan, dikit daw sanaan makakaligtas. Sinimbag ni Jesus, maghinguwa kamong makalaog sa hayakpit na pintuan. Huli ta sinasabihan ko kamo na dakul an maghihinguwang maglaog diyan, alagad dai makakalaog. Kung sarahan na kan kagharong ang pintuan, kamong mga nagtitindog sa luwas, mapuon pagtuktok asin pag-apod. Kagurangnan, bukasan mo man kami. Alagad masimbag siya sa indo. Day ko aram kun mga tagasain kamo. Dangan masimbag kamo. Kaiba mo kaming nagkakan sa kanag-inom. Nagtukdo ka sa banwaan mi. Alagad masimbag siya. Sinabi ko nang dai ko aram kun mga tagasain kamo. Hali kamo diyan mga paragibonin maraot. Magtatangis kamo duman asin magraragot an sa indong mga ngipon. Kun mahiling nindo si Abraham, si Isaac, si Jacob, asin ang gabos na propeta sa laog kan kahadian nin Dios. Mantang kamo na sa luwas, maabot ang mga tawo hali sa sirangan, sa sulnupan, sa amihan, asin sa habagat, dangan matukaw sa bangkete sa kahadian nin Dios. May mga nahuhuri na maiinot, may mga naiinot na mahuhuri. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. pag-omaw sa imo Kristo. Gusto kong hilingunan sa tuyang mga binasa sa paagi kan sa tuyang mga eksperyensya. Halimbawa, duman sa very common experience niya to na pag-ansarong tao may paglapigot, igwayanin bunga. Sabi kayan, an sa iyang kamautan, mahihimo. Compare duman sa sarong tawong mayong paglapigot, mayo yanin bunga. Halimbawa, sa satuyang mga kaakian, di ba? Di ko man ginagabos. Pero may mga pagkakataon na araw kayo niya nangyayari sa mga kaakian na medyo sunod ang luho, sangaran kan pagklase o kung ano pa man na kamautan in the future, mayo sindaning sabi kaning firm determination o kaya bako sindang seryoso ta ano huli ta yao naman sa indaan gabos ano pa man sabi kan iba. Alagad duman sa mga aki na talagang itong sinasabi niya itong average, itong nagsasakit, na eksperyensyahan ang pagsakit, yaon ang paglapigot. Kasi nahihiling niya to ang bunga kan sa indang paglapigot. So yaon ang pagsakripisyo, determinasyon, hastang makatapos. Sa satuyang eksperyensya, sabi ta kaiyan, itong satuyang na akong biyaya na day nag-agi sa ganot. Usually baga, ano yan, sabi ta kayan, mayo kitang, ano nga po digdi, concern sa bagay na iyan. Kaya nga ni baga, may mga pagkakataon, may mga tao na, sabi kayan, sangaran kan kayamanan, biglang yaman, biglang pobre. Okay? Taano, day man nag-agi sa ganot, day man pinagsikapan or pinagsakripisyuhan. Kaya kan makuan niya, strike anywhere, waldas digdi, waldas duman, hastang magbalik siya sa dati niyang sitwasyon. Alaga duman sa mga tao na nag-agi sa sakripisyo, hastang maabot ninda, so sa indang kamautan, an sa indang inako,
sabi kayan, ginagamit ning tultol, tinatawan nin pagmalasakit, huli ta iyan bunga kan sa indang pinagpagalan. So maski ini sa satuyang eksperyensya sa ngaran kan pagkamuot, di ba? Pag namumuutan niya to an sa tuyang partner o kaya mahal sa buhay, handa kitang maglapigot, handa kitang magsakripisyo para sa inda. Ninhulita ang tunay na pagkamuot, igwayan in pagsakripisyo. Pag mayong sakripisyo or pag mayong pagsakripisyo ang pagkamuot, bako yan genuine love. Bako yan tunay na pagkamuot. As in, maski pa sa satuyang eksperyensya bilang mga magurang, sabi nga ni ikani, kung kita nagdidisiplina sa aki, bako yan, sabi ka ni, gusto tasindang pasakitan. Bako kundi nasinda, gusto tang mapakaray ngapit na panahon. Kaya kita nagdidisiplina kan sa tuyang mga aki. Tanamumutan niya to an sa tuyang mga aki. Sangaran man kan sa tuyang pakikipagrelasyon sa mahal na Diyos, ang kasakitan na sa tuyang nai-eksperyensyahan, may bunga sa atubangan o sa mata kan kagurangnan na buhay na daing kasagkuran. Kaya kung pinagsasakripisyuhan niya to, handa kitang magtaukan sa tong sadiri, duman sa mga bagay na nai-eksperyensyahan niya to digdi sa kinaban, how much more sa satuyang papadumanan pagtapos kan buhay niya to sa kinaban na ini. Kaya sa satuyang ikaduwang binasa, ni-remind kita na day kita magmundo kung kita nakaka-eksperyensya kan kasakitan, kinumpara kita sa sarong pamilya na an aki dinidisiplina kan magurang. Actually, kung iisipon man niya to, bako man talagang hali sa mahal na Diyos ang kasakitan niya tong na-eksperyensyahan. Sa kapiripinunan, sabi tabaga kayan, linalang kita kan mahal na Diyos susog sa iyang ladawan. Pinaistar ang satuyang mga magurang sa paraiso, alagad naglaog ang kasalan, huli sa salang paggamit kan katalingkasan. So, na-eksperyensyahan niya tong kasakitan, bunga iyan, kan satuyang salang paggamit, kan satuyang katalingkasan. Bako hindi talagang hali sa mahal na Diyos. Alagad inaalaw kan mahal na Diyos na mangyari iyan, na kita magkaigwaning kadipisilan sa buhay, tangani na ma-remind kita na baka nasasala na kita, o kaya baka napaparayo na kita, o kaya ma-remind kita na kung mayo ang mahal na Diyos, mayo kita. Kaya bako ining pagkundinar, bako ining sabi ka ni padusa, as in, tahuli bako man iyan hali sa iya, bunga iyan kan sa tuyang kasumbikalan, kundi sa ruining pag-remind sa sato, huli ta napaparayo na kita sa satuyang kagurangnan. Siring man sa satuyang ebanghelyo na nadangog niya to, dayman si Kristo nagsabi na, o iyo dakol ang makakaligtas, o kaya dikit sana ang makakaligtas. Kan siya haputon kan sarong tawo sa iyang agihan pasiring sa Jerusalem. Kagurangnan, dikit daw sana ang makakaligtas. Ano ang sabi kan mahal na Diyos? Imbis na magsabing dakol o kaya dikit, ano ang sabi niya? Maghinguwa kamong makalaog sa hayakpit na pintuan. Subot sabihon niya, on pumanding girare sa satuya. An sabi kaning tsansa o kaya an paagi na kung paano kita makalaog sa hayakpit na dalan. So digdi sinasabi sa sato, pirmitang sinasabi, ang mahal na Diyos na padigdi para sa gabos. Regardless kan sa tuyang sitwasyon sa buhay, maginsisay pa man kita, anong kulor ta, damirpak na tao kita, ang mahal na Diyos na padigdi para sa pag-apod sa satuya gabos. Alagad, pirmitang sinasabi iyan na nirerespeto kan mahal na Diyos ang satuyang katalingkasan. Kaya nahihiling ko digdi sa satuyang ebanghelyo, imbis na magsabing, iyo, dakulon, iyo, sige, kamugabos, malaog. O kaya, kamugabos, dai. Ano ang sabi niya? Maghinguwa kita.
invitation para sa sato. Gamiton ta ang satuyang buhay, ang satuyang mga regalo hali sa mahal na Dios susog sa iyang kabutan. Tangani na tunay mananggad maglaog kita o makalaog kita sa iyang kahadian. Iyo masakit kung sa masakit. Ninhuli ta permitang sinasabi, anenot niya tong kalaban sa ngaran kan pagpapakabanal an sa tong sadiri. Ang satuyang kagustuhan, ang satuyang inclinations o ang satuyang sabi ka iyan mga pangaturugan sa buhay. Pag iyan mga iyan bakong susog sa kabutan kan kagurangnan, tunay mananggad bubutungon kita kayan, tangani na kita dai magpadagos sa pagsunod sa iyang kabutan. Kaya nire-remind kita kan mga katotohanan na ini, igwa talagang makakalaog, asin igwang dai makakalaog. Taano? Hinhuli ta may mga tao na mangluluya, may mga tao na magsasakripisyo o maglalapigot sa ngaran kan pagsunod sa kabuutan kan mahal na Diyos. Kaya sa satuya po na sitwasyon, magpasalamat kita. Sabi ko nga ni Permi, pag narurumduman niya to o kaya nare-realize niya to, ang satuyang sitwasyon sa atubangan kan mahal na Diyos, inaapudan kita kayan. Na kung sakali na may babaguhon, magbago kita. Kung sakali na may dagdagan ta or hipnoan ta. Iyan pangapudan sa satuya gabos. Permitang sinasabi, kung gusto tang magsunod sa mahal na Diyos, lingawan ta ang satong sadiri, paasanon niya to ang satuyang kroses, asin magsunod kita sa iya. Mayong ibang dalan, tangani na kita makalaog sa kahadian kan kagurangnan, kundi ang tunay na pagsunod sa iyang kabutan. Kaya mga tugang, sa satuyang sitwasyon, gabos kita maluya. Saro ini sa agyat sa sato gabos. Na day man yato malingawan na igwa kitang sinasabing moral responsibility sa satuyang kapwa. O sabihon ta na lang, obligasyon na magpamibi sa satuya para sa satuyang kapwa. So day man lugod mangyari sa tuo nagaro kita sana. So sa satuyang pangaral daw na pagpamibi, ibaw niya to ang satuyang kapwa, tagabos kita maluya. Gabos kita inaagyat kan mahal na Diyos. Gabos kaipuhan niya to nin kusog. Asin nagtutubod ako sa ngaran kan pagparamibian niya to kan lambang saro, kita makusog, kita mapadagos sa pag-atubang sa mga manlain-lain na sugot. Taano? Ninhuli ta na pipil niya to na day kita nagsusulo-sulo. Ninhuli ta na pipil niya to na makakaya niya to ini, taano, iribanan kita sa pag-atubang kaini. Kaya saro sa sinasabi kong challenge, day niya to paglingawan ang satuyang mga tugang. Maski sa ngaran kan pagpamibi, taiyo yan ang satuyang kusog sa atubangan kan manlain-lain na sugot. Anyway, sa satuyang enot na binasa na dangog niya to, na gabos, may mga tao o gabos kita inaagyat na makaibanan kan mahal na Diyos. Sulugod gabos man kita maglapigot at the same time magmangno sa satuyang kapwa. Bako lang sa tataramon, kundi sa satuyang gibo. Kaya kung anuman ang satuyang sakripisyo sa kinaba na ini, kung kita naging maimbod, asahan taman, may balos iyan hali sa mahal na Diyos. Matindog po. Tutubor ako sa Diyos amang mapatanghal. Paglalamtan langit asin dagat, asin ki Jesu Cristo, aking bugtong niya. Kagurangnan ka. Pinangidang muli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Biyerhen
asin inubog. Puminilig sa mga gagal, gani katulong aldaw, na buhay liwat alin sa mga gagal. Sumilakat sa kalangitan, natutukaw sa tuho, ang Diyos amang makakamay. Aleluman mabalik sa pagbubuo, sa mga buhay asin magagalan. Nagtutugod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawan ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagpuran. Pamibining banwaan, magdulo kita ngunyan sa Ama na nagapud sa to hali sa lambang banwaan, tanganing magin sa iyang mga aki, mamibi kita sa iya sa kapakumbabaan para sa satong mga pangangaipo, an sa tuyang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayukan simbahan, magkusog ang buot sa pagpahayag kan tataramon kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong utubon ang sa tong mga katungdan, bilang mga Kristiyano asin maghigos sa paglaog sa hayapit na pinto, pasiring sa buhay na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga magurang, patunayan sa mga kaakian, ang sa indang pagkamuot na mapusog kan sa indang pagtubod, urog na sa panahon nin makuring pagsubok. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pagsasakit sa isip asin hawak, matinios na makaako kan sa indang krus, asin makatalastas na an sa indang mga pagsakit, sarong pag-andam para sa buhay kaibaan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, akuon an sa indang akuon asin makalaog sa kadayaanin langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang mahirakon, tabangi kaming magpaasan kan sa muyang mga pagsakit, asin gibuhas sindang burabod nin pagtalubo asin grasya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Panginoon
Handog talo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa kuwasin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nahuli kan saro sa nang sakripisyo nin pagampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo. Kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo, asin katuninungan sa imong simbahan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana-daing kasagkuran. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinara niya ang samong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles, asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggat banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo.
Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrundom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace with you. Peace. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladaan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Tindog po. Mamibig kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha ang bulong na pano kan sa imong pagkamahirap, kan sa imong pagkahirap, asin kaugaying himuha kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapagayagaya kami sa imo, sa gabos na bagay, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Ilikay kamunin Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamunin gabos na karahayan. Amen. Itanom niya ang sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarahay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit no na pamana. Amen. Asin bindisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po sa Indo Gabos. Lakaw sa mga dalanin kinapang, si Jesus darhon sa mga katauhan, arayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Ang kataramula na dango, ang kinapay na nagbasog, in bagong kusog, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinaban, si Jesus darhon sa mga katauhan, arayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tungon niya. Arayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tungon niya. Amen.